Beatles en modo máquina aceitada de rockear durísimo. Beatles inventando el punk rock con Politan Pam. Sí, señores. De esto y un poco más vamos a hablar en el 5 canciones del día de la fecha. Beatles y temas no tan conocidos de los fabulosos cuatro de Liverpool. Empezamos sin mayores prolegómenos con un rockazo de la primera época. Aparece acá en CD, pero en realidad era la cara B de Matchbox, el cover de Carl Perkins, que también está acá. En los Past Masters acá salieron reeditados los dos en uno, en las reediciones del 2009. El tema que estamos hablando es de Larry Williams y se llama, perdón, Slow Down, en donde Lennon adopta su voz de gamberro liverpuliano, Teddy Boy, y suena más o menos así. ¿Recuerdan? Rock and roll, puro y duro, Beatles interpretando a sus héroes y sacándole ventaja al asunto. Tema número 2 del día de la fecha. I'm gonna sit right down and cry over you. Del primer disco de Elvis. ¿Se acuerdan la tapa tapa blanco y negro? Con las letras, tipografías rosa y verde, icónicas si las hay. Así que los Beatles en la versión del en vivo en la BBC, yo creo que es indispensable. Para Beatles en modo banda en vivo, aceitadísima. De la primera época, esto llega hasta Help, y la versión de Elvis es una versión completamente irrespetuosa, o sea, nada que ver con la original, poco que ver. Ringo la hace volar por los aires, esto es, andan así, right down, right. Tema número 3 de la lista de hoy, avanzamos rápidamente, seguramente todo el mundo lo conoce, White Album, o también es The Beatles en realidad, también conocido como White Album. Mi disco favorito de todos los tiempos. ¿Puedo contar una personal cortita? Claro que sí. La canción que elegimos para hoy es uno de los pocos discos que tengo repetidos. Esta es mi copia de los 16 años. El tema es Everybody's Got Something to Hide Except Me and My Monkey. De Lennon, cuando Lennon empezó a salir con Yoko, algunos periodistas de la prensa amarilla inglesa se tomaban el atrevimiento de hacer comentarios medio fachos. Le decían el mono a Yoko. Así que Lennon responde con esta canción del álbum blanco en donde guitarras podridas, así a toda velocidad, un tema medio funky, es un tema medio considerado un tema menor del álbum blanco, pero debería ser mayor. ¿Se puede decir que hay un tapado adentro de este disco? Pero bueno, igual, adentro del medley, del famosísimo medley de Abbey Road, encontramos Polytime Pam, que es un cachetazo de punk rock, prácticamente 20 años de que existiera el punk rock. Polytime Pump viene después de, a ver si me... Sí, de El malvado señor Mostaza, Mr. Mustard. Después vienen unos guitarrazos acústicos ahí. Y es también un tema de Lennon. Quizás alguno no sabe o no lo recuerda, pero la cara B de Abbey Road era un medley larguísimo. Bueno, larguísimo, toda la cara B. Se enganchaban pedacitos de ideas que tenían sueltos y con eso armaron la cara de B de Abbey Road. Había que ponerse las pilas, dijo George Martin. No los produzco nada. Y eso fue lo que hicieron. El canto de cisne de quizás la banda más grande de todos los tiempos, discutiblemente hablando, ¿no? Vuelve ahora para el tema número 5 de 5 canciones hoy, de Biffard Price, y la canción que también está acá, pero en realidad era la cara B de uno de los últimos singles de la balada de Johnny Yoko. ¿Se acuerdan? Standing in the Dug of Southampton. Y el que elegimos se llama Old Brown Shoe, de George. Tatum, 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 tatum. Ringo también dando una clase magistral. Me pregunto si se le habrá ocurrido a él ese patrón de batería. Cuando viene el cambio, Paul se juega con unas líneas de bajo buenísimas. Amigos, esto fue 5 canciones no tan conocidas de los Beatles en Before Christ. Agradecemos comentarios, pueden suscribirse y lo que se les cante.